mes bien-aimés, au seuil de la nuit, lorsque le monde ralentit et que les bruits du jour s'éteignent peu à peu. Nos cœurs portent encore les échos de luttes intérieures, d'angoisses secrètes et de fardeaux que nul autre ne peut comprendre. La lumière décline, et pourtant en nous la tempête peut se lever avec encore plus de vigueur. Qui d'entre nous n'a jamais senti la lourdeur d'un lendemain incertain ou la morsure d'un souvenir douloureux? Dans cette obscurité qui tombe, nous levons les yeux vers le Dieu vivant, le seul dont la parole éclaire nos ténèbres. Comme Israël au bord de la mer Rouge, nous avons connu ces instants où l'ennemi semblait triompher, où nos forces étaient à bout, où l'espoir s'effaçait devant l'impossible. Et c'est alors que la voix de l'Écriture retentit à travers les siècles, douce et ferme, puissante et rassurante. L'Éternel combattra pour vous, et vous garderez le silence. Exode 14, 14. Quelle leçon de foi! Quand tout en nous crie au secours, quand nous voulons agir et nous débattre, le Seigneur nous invite au repos, à la confiance, à l'abandon. Ô Dieu de l'Alliance, toi qui as ouvert la mer devant ton peuple, toi qui as rendu stérile la force de Pharaon, tu demeures aujourd'hui encore notre libérateur. Tu n'as pas changé. Tu es le même hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Nous venons devant toi, non pas avec l'assurance de nos mérites, mais avec la pauvreté de ceux qui savent qu'ils ne peuvent rien sans toi. Seigneur tout-puissant, Yahvé Sabaoth, Roi des armées célestes, nous t'exaltons parce que tu es le bouclier de ceux qui t'invoquent. Tu commandes à tes anges et d'un seul souffle tu réduis à néant les plans de l'ennemi. Devant toi, nul adversaire ne peut subsister. Comme David face à Goliath, nous sommes petits, mais ta main rend victorieuse la pierre la plus humble. Comme Josaphat, qui plaça les chantres en première ligne, nous choisissons la louange plutôt que l'effroi. Jésus, prince de la paix, toi qui as calmé la tempête sur le lac en prononçant seulement « silence ». Taille-toi. Marc viandans y viens, a aussi apaisé les vagues de nos pensées. Tu nous as laissé ta paix, une paix qui ne dépend pas de l'équilibre fragile de ce monde, mais qui s'enracine dans ta victoire sur la croix. Ton sang versé est le sceau de l'alliance nouvelle, ton tombeau vide est la preuve que la mort a été engloutie pour toujours. Parce que tu as vaincu, nous pouvons dormir en paix. Esprit Saint consolateur très doux, souffle de Dieu, qui plane sur les eaux du chaos, c'est toi qui verses dans nos cœurs cette certitude que le Père veille et que le Fils combat pour nous. Inspire en nous le courage de déposer nos armes dérisoires. Délivre-nous de la tentation de vouloir tout contrôler, d'élaborer sans cesse des plans humains pour des batailles qui nous dépassent. Toi seul peux nous enseigner la douce force de l'abandon. Seigneur, nous venons devant toi en confessant nos égarements. Trop souvent, nous avons cru que nos inquiétudes pouvaient être dissipées par nos efforts, et nous avons perdu le sommeil en cherchant des solutions par nos propres forces. Pardonne-nous d'avoir prêté plus d'attention aux voix de la peur
qu'à ta parole immuable. Pardonne-nous lorsque nous avons laissé le tumulte de nos pensées étouffer le murmure discret de ton esprit. Nous te demandons pardon pour nos nuits passées, à nous débattre, à oublier que toi seul es Dieu. Aujourd'hui, nous déposons à tes pieds toutes nos armes, nos raisonnements limités, nos calculs incertains, notre orgueil déguisé en sagesse, nos forces usées. Nous confessons que sans toi, nous ne pouvons rien. Nous te confions nos familles, nos inquiétudes matérielles, nos blessures intérieures, nos maladies visibles et invisibles. Et pour chacune de ces réalités, nous proclamons dans la foi: l'Éternel combattra pour moi. Merci Père de miséricorde, de ne pas exiger de nous un combat que nous ne saurions mener. Merci de prendre sur toi le poids de nos batailles. Merci pour ta fidélité qui traverse les âges. Tes interventions pour Abraham, Moïse, David, Esther et tant d'autres sont le témoignage vivant que tu n'abandonnes jamais ceux qui espèrent en toi. Tu es notre refuge et notre forteresse, notre secours, toujours offert dans la détresse. Nous nous souvenons de tes délivrances passées, de ces instants où la porte s'est ouverte, quand tout semblait fermé, où la lumière a jailli au moment le plus sombre. Chaque souvenir de ta bonté est une pierre vivante qui bâtit notre confiance en cette nuit. Tu as été fidèle et tu le seras encore. Merci Jésus d'avoir livré le plus grand de tous les combats au calvaire. Tu as affronté les puissances de l'enfer. Tu as brisé les chaînes de la mort. Et par ta résurrection, tu as inauguré une espérance indestructible. Si tu as vaincu l'ultime ennemi, comment ne pas croire que tu combattras aussi pour nos luttes quotidiennes? Par ta croix, nous avons la paix. Par tes plaies, nous sommes guéris. Par ton esprit, nous sommes relevés. Et maintenant, Seigneur, applique cette vérité à nos cœurs. Viens habiter notre nuit. Viens transformer notre chambre en sanctuaire. Remplis le silence de ta présence. Que ton esprit mette en fuite les voix de l'accusateur qui cherche à nous troubler. Mets à néant les mensonges qui prétendent que nous sommes seuls ou oubliés. Nous savons que tu es avec nous, et si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Romains 8:39. Éternel, fais de ta paix une muraille autour de notre esprit. Garde nos pensées en Jésus-Christ comme une sentinelle qui ne sommeille jamais. Accorde-nous la grâce de nous reposer dans ton amour, non pas dans l'ignorance du combat, mais dans la certitude de ta victoire. Que chaque respiration de cette nuit soit un souffle de confiance, un abandon entre tes mains. Nous te remettons nos proches, nos amis, ceux que nous aimons, et qui portent eux aussi leurs luttes invisibles. Nous refusons de les enfermer dans nos inquiétudes, mais nous les plaçons dans ta providence. Nous proclamons sur eux aussi ta promesse. Vous n'aurez point à combattre en cette affaire. Tenez-vous là, et vous verrez la délivrance que l'Éternel vous accordera. 2 Chroniques 20, 17.
nous choisissons ce soir de croire à la force du calme. Comme le prophète l'a écrit, c'est dans la tranquillité et le repos que sera votre salut. C'est dans le calme et la confiance que sera votre force. Isaïe 30:15. Voilà notre choix. Seigneur, le calme de la foi, non pas l'agitation du doute. Nous marchons dans ta paix et nous voulons nous endormir avec la certitude que tu combats encore même lorsque nous fermons les yeux. Nous nous abandonnons totalement à toi. Nous nous laissons porter par le courant de ta providence, comme une barque sur le fleuve de ton amour. Nous faisons taire nos voix intérieures pour entendre la tienne qui nous dit « Ne crains pas, car je suis avec toi. Ne t'épouvante pas, car je suis ton Dieu. Je t'affermis, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite victorieuse. » Isaïe 41:10. Ô Père, accorde-nous un sommeil paisible, un repos qui guérit l'âme autant que le corps. Que nos songes soient habités par ta lumière et que nos réveils soient marqués par la joie de constater ton salut. Pendant que nous dormons, toi tu veilles. Pendant que nous nous taisons, toi tu agis. Pendant que nous fermons les yeux, tes anges dressent un camp autour de nous. À toi, Seigneur Jésus, notre défenseur et notre roi, à toi soit la gloire éternelle. Tu es la paix de nos nuits, la forteresse de nos vies, l'espérance de nos lendemains. Nous te remettons cette nuit comme une offrande et nous attendons le matin avec confiance, certains que nous verrons les merveilles de ton salut. À toi Dieu, trois fois saint honneur et louange aujourd'hui et pour les siècles des siècles. Amen.